Article 244A, hala Article 244A apharman abangke vophak kapangreng, chainong kapangreng, bi kapangreng, chelong kapangreng, bonghom akheti keklem, phinu akheti keklem, nangbai nangne. Lapen ke Assam government nangtum ning chibinoi, central government nangtum ning chibinoi. Netum methang ajakong chelong aphan Article 248. Welcome to the leading site news. MP Dodong pen ticket longdundedet pulote BJP rat chari asong along ho-or pidun thuji lang ma? Chairman sir जी, मैं आपके माध्यम से रेलवे मंत्री जी को आग्रह करना चाहूँगा कि मेरा जिले के डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर डिफू में पहले राजधानी एक्सप्रेस जो दिल्ली से डिब्रूगढ़ तक जाता है, उसका स्टॉपेज था, लेकिन जब कोरोना आया, इसके बाद अभी तक स्टॉपेज नहीं मिला, इसलिए लोगों का बहुत तकलीफ हुआ। कि इसलिए मैं आपके माध्यम से मंत्री जी से आग्रह करना चाहूँगा कि जल्द ही जल्द ये व्यवस्था करें। धन्यवाद sir. Ningje thap, ningje phru, pu thap, pu phru, kroidun thap, kroidun phru, inghu thap, inghu phru. Potsi mandal lapu, potsi mandal lapu. Eko bhai, ekta alam chethan senang mapu. Karbi ajati atum do-an pini dikdar vik lo tipu. Arvi lelang, ar-e lelang, ta ulta pulta si ningje hur. Belek belek akimi nutun alamthe pajon mohur. Sixth Schedule pulote, koson lote lake, amonit abang, arpu ta chingtipte nangpo. Phukrap jap nangpo. Lang ta chinglulidet nangpo. Ari kong ta avedet nangpo. Ape ave, ari avedet nangpo. Bida ma koson bosor bosor phel ho sati ko jo bisa sete Karbi along chonghoi lo lahai ahok. Itum Article 244A ke Indian Constitution a framework alo jitu. Chethan chonghoi li hemprek alamo, elam ide ke bang, isi jai lo. Halabangso abostu aphan pini kisuman a-politics atum ke thesere asonsi, kejui thesere asonsi nangchinchong kira. Mane abangke Karbi Anglong Article 244A ke kopilo kote, Karbi Anglong ke pi Article 244A lo, super state, bopa. Super state now. Sir, Article 244A-ৰ বিষয়ে কিবা ক'ব নহয়, it has become a super state now. Super state. Not only autonomous state, state তাৰো ওপৰত গৈ Karbi Anglong is becoming a super state now. Ye pagila helo, ye pagila he. Sob kam phaltu lo. Sir, Article 244A-ৰ বিষয়ে কিবা ক'ব নহয়, it has become a super state now. ক'ব নহয়, it has become a super state now. Chethan chonghoi li hemprek alamo, elam ide ke bang, isi jai lo. Mane abangke Article 4000 pu ko pa. Anglong arat aphan keklem ponchengji. Number one ke neli awas uthai po Article 2. Pulote, la, pulote itum Karbi Anglong alake underestimate kali malang. Lapen Karbi Anglong arat ta mena angbong kachibisar, mena angbong aphan si itum murdabad pudam nai ma, ekhai aphan bang nangkedong si aphan si murdabad pudam nai ma, mena angbong kechok aphan si go back pudam nai ma, ma, media, media kedo aphan si go back pudam nai. Nongno kejoi aphan. Alam hai Karbi ta kali lo, non temporary Karbi ta kalilo. Ye pagila helo, ye pagila he. Sob kam phaltu lo, sob kam phaltu. Media, media kedo aphan si go back pudam nai. Laso abang Karbi Anglong arat akabat hadam kenangsot. Neli ke ati-ong alam neli namdelo. Lapen neli si, neli namde, neli kau. आप लोग eviction करने के लिए बोलते थे तो क्यों नहीं एविक्शन कर लिए? कर लिए, नहीं कर पाएंगे। अरे खुद कार्बी भाई लोग, आप क्या बिहारियों को भगाओगे? आप लोग तो खुद ही पश्चिमी म्यांमार और कुकी चीन से आए हुए हैं आप लोग। आप उसके पहले क्या आज कार्बी आंगलोंग क्या भारत में नहीं था? था ना? आप लोग कहाँ से आए हो पहले वो देखो। हैं? इसका संगठन हुआ, हाँ, इसको संगठन हुआ 1976 में, ठीक है। 1976 में ये जिला घोषित हुआ, कार्बी आंगलोंग जिला को बनाया गया 1976 में। इसके पहले क्या भारत में नहीं था? वो कहीं बांग्लादेश में था या चाइना में था? पहले तो अपना इतिहास उठा के देखिए आप लोग, कि आप लोग कहाँ से आए हैं। पश्चिमी म्यांमार और कुकी चीन से आए हुए, आप यहाँ बिहारियों को भगाओगे? बोलिए आप लोग। हम बोल दिए कि खाने का, कोट का कपड़ा का एक आदमी को किसी भारत माता की। Ase kong chala. Hemprek longle si. बोलो भारत माता की। भारत माता की जय। भारत माता की जय। पकड़ नहीं सकता है। ठीक हो रहा है ना, इविक्शन करो भैया, इविक्शन करो, हमको तो अच्छा है, हमको क्या दिक्कत है, हमारा क्या है वहाँ, हमारा कुछ नहीं है, हमको कोई दिक्कत भी नहीं है, इविक्शन जम के करो। जिसको 100 बीघा लेके बैठा है ना, उनको दिक्कत है, हमको दिक्कत नहीं है। हम तो कमाना है और खाना है। आज कमाएंगे, आज खाएंगे, कल के लिए सोचना पड़ेगा। जो 50-50 बीघा, 100-100 एकड़ लेके बैठा है ना, उनको टेंशन है इविक्शन नहीं होने के लिए। करो, इविक्शन करो या मत करो, हमको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन खुद अपना इतिहास भी पहले देखो कि आप लोग कहाँ से हो। कितना आदमी तो हमको आज कमेंट में क्या बोलते थे, 30 तारीख तक देख, नोटिस तेरा घर पहुंचेगा। कहाँ गया नोटिस? गया, खत्म, tata bye bye, हो गया नोटिस, हो गया इविक्शन। कुछ नहीं कर पाओगे, कुछ नहीं कर पाओगे, ये मालूम है, कुछ नहीं कर पाओगे इविक्शन, ये मालूम है, कुछ नहीं कर पाओगे इविक्शन। दम है तो करो, कोई दिक्कत नहीं। Karbi Karbi hejan kacheputot kachesorsar apor un ahut hapu angtan pen kevang keche kebe aso atum Karbi Anglong hempi Diphu rongsopi along joijoi pen longle nangkacheraidunlok. Karbi akhei hejan kacheputot kachesorsar apor asai kimi cho-ensi joijoi pen longle kacherai aphai abang nangbatbom ason. Lapuson kacheputot kachesorsa apor ahut halapu hong pen kevang kebe keche aso Karbi Anglong alongle kenam aron do ave chinine, kenam ma kenam, kacherai ma kacherai. Tangte lahai keche kebe aso aphan komatlo kekhangpo? Komat abangphu aphanlo nangli ning kachethepo? Lahenlo non apor kethedung methang methang angbong cheroktok a-Karbi arat atum kejarju alamthe. Diphu rongsopi hithi angbong along kedo Glass Corner adung Prasad Enterprise a-owner Monu Kumar Prasad pu abangphu Diphu Horilal Bosti along longle kacherailok pu KSA atum lamthe chepaklangpon. Bangso aputhak Monu Kumar Prasad aphan Karbi Anglong arlo Karbi mate tribal kalidet atum ke longle namlongle jorlongle bonta nangli konat ajakong penlo longle kenam pu karju ahut nangkethak lapuson henlo. Kumar Prasad. দাদা, আমি শুনিছিলোঁ আপুনি মাটি কিনিছে বুলি শুনিছিলোঁ, এই কথা, এই বিষয়ে আপুনি কি কয়? ক'ত কিনিছে আপুনি? माटी तो आपका उसमें है, क्या बोलते हैं, हरिलाल बस्ती में है। हरिलाल बस्ती में। हाँ। यहाँ पे तो खरीद नहीं सकता हम। हाँ। आपको मालूम होगा? वो तो दान दिया हुआ है, लोग खरीदा नहीं है। हाँ। किसने दिया? नरेश्वर शर्मा। नरेश्वर शर्मा। जी। कितने से लिया? पैसा नहीं दिया, दान में दिया है। कोई पुराना जान पहचान था पिताजी का, लोग दान। कैसा मतलब दान, कैसा दान? दान दिया है वो लोग। फिर अगर हम बेच नहीं सकते उसको, अगर जाना होगा तो उन लोग को घुरा के देना पड़ेगा, ऐसा लिखा हुआ है। लेकिन आप लोग को पता है यहाँ पे तो six schedule area है, six schedule area में तो लोकल आदमी मिट्टी खरीद सकते हैं। तो हमारा भी भाई साहब जन्म है 1965 का, तो उस हिसाब से पुराना आदमी हम लोग। माटी कितना होगा? 1 कट्ठा है। 1 कट्ठा। हाँ। तो इनका कब खरीद लिया? अरे, खरीदा नहीं है, दान में मिला है हमको। कौन सा साल में लिया? ये तो आपका हो गया, 8-9 साल हो गया है। 8-9 साल। जी sir. Bangso aputhak Karbi Students Association klembang atum angton klardak alam kachiniji aphan Karbi Anglong alongle ahemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council mate authority along patebok dampo pusi pachinipon. Pinpur me Diphu pen Manja kacheleng atovar ariri Karbi atum keche kebe aso aphan lease pen pekponsi apirthe pen ita factory pacheraidet anpin. Bangso ajok hithi rui aphrang lease pen kepado keche kebe aso ansose longle